Ho una maschera di pelle sopra il viso che mi... Siamo io che vengo... Gosto apposta. E lui mi risponde? E lui non mi risponde? E mi fa... E mi fa... Nessuno ti ha preso le X? Ma fai a far culo! No, vabbè! Se non lascia toccarli in giro... Cioè... Ma guarda, malattia! Ma dai! Ma... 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 Mi sento... Ma... Che ricazzo vuol dire? Che ridere? Simpatico. Ehm... Ah, ah! Mi si sta spaccando un ghiol... Sì, no! Ehm... Ehm... Ma intanto mi piace pure il vito medio, c'è... Ehm... È una unghiera rotta! Ho capito! È una unghiera rotta! Ma...